أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي لا أريد سواه. هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ الطير سبحه، والوحش مجده، والموج كبره، والحوت ناجاه، والنمل تحت الصم الصخور قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، إني أحبكم في الله. Mes frères et sœurs, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Wananya Waislamu, wadzadze hangu watukufu, wababa watukufu, mashababi wajamalifu, wanashe hangu wa daraja na sheo na utukufu, wanashe wangu wa kheri na baraka, wahuu wangu wa utukufu na jahi na jaha, nyontsi piya ra mhuu ra mtiti, nganimninkoni ze ntosa za Usilamu nkado ya pvili, nimwambiyeni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada tsisa tsimreyani ye salamu, ntsirenge wakati, wala ritsirenge wakati mwindji ukaze dakika riho mwandise darasa leo. Sontsi piya ngaridjuwa ukana ngasi en retard, déjà 22h30 isa idépassé. Yapvo rangu 22h30 idépassé, ngodjo ka pvo karina ka udjuwa rirenge zila dakika riko uzirenga, wala karina ka udjuwa rirenge lera mbili za kamili, sha ngedjo kobidi rirenge lera ndzima. Owindji rendjezewa na dakika yapvo oharimwa ila lera ndzima, nasi ngasina ndrongoo nne zilo très important zo nne rizishiliye usiku wa leo. Yapvo namnisamihi ba tsiho mwandisa idarasa, namnisamihi ya retard nandisa, ukana ngamina retard ikao tsiyandisa, no tsi kusudi, wala tsi makusudi, wala tsi hwandza hatru e makusada yao bo watukufu, sha ngodjuwo izo mndru yandzao zo katsokiri zadjiri namna wandzao, sha eziko udjiri nde namna Mnyezi Mngu waye yandzao. Watukufu, narihimidiye Mnyezi Mngu rindjiyo harimwa ze ndrongoo nne. Haina mndru yapveze ya partager video yinu nkado nne ntsanu, upartager trois à quatre fois heze point nne ridjoka uzamba zinu, mndru ya partager quatre fois e video ya leo. Mnyezi Mngu yaunike za kheri, yaunike baraka na maesha mema na unono, eka ushindo partager video ya leo yinu. Yapvo ntsina urenga dakika mwindji na ripartager video montsi, ritiye ze ceinture zahatru, izo nde ze j'aime, eka usa utiye ceinture yahe j'aime, surtout ze j'aime izo zo muhimu, hauka ngapvo maadui wa Mnyezi Mngu, ngapvo ye ma ennemis wahe dini, woko weshiya ze mbi ngazambwao, eza Mngu ngazambwao, eza mtrume ngazambwao, wo kwadjibiwa, wo hudja wandiso signaler video ili ido bug, ili ido tra problème. Yapvo eka ngotiyo j'aime hakuu, yapvo ngoshindano na wala maadui wa Mnyezi Mngu. Sababu ndri, hauka ngwadjo wa signaler ye video, eka yone haisignalewa ni wendji, yo utiya problème. Sha eka yone ho watiyo ze j'aime ngo wendji, ngo wendji, ngo wendji, yapvo beshwa mndru hadja hasignaler ye video yo kaikana problème. Ye maana ze video zitso ubegi pvanu hakuu pvanu, ndapvo ka ngaritiyao ze j'aime. Halafu ze j'aime zila zo utsongeza owa signaler, zo kazina tamba effet itsoka uyontsi. Haizo, baanda risa ritiya ze j'aime zahatru, ha utiya renfort ye video, haina mndru ulo hotrengweni hunu nge bidiyo yare salamu. Eka sa mndru hariye salamu, nge bidiyo mndru yadjibu ze salamu. Eka usa hudjibu ze salamu, uwambiye le tengwe, إني أحبكم في الله. Nganimwandzoni hasibabu ya Mnyezi Mngu. Au je vous aime grâce à Allah. Au ngani, une namna udjo hamba muhimu, ngowandzo le tengwe linu, usipvendza wa mama zaho, wa baba zaho, wanatsa, ngowandzo wandru wanu, hasibabu ya Mnyezi Mngu subhanahu wa ta'ala. Ika risa roho pvanu yapvo, ngamdjo towa ye Fatiha. Ikao kaina urenga dakika zindji. Ili ridjuse ye Boeing. Ikao ye Boeing ya leo ibaliya ndrongoo nne. Première chose, alerte pour nous et pour vous tous. Ngapvo alerte, ikao ngiyo muhimu, haina mndru yake prudent. Uka inu alerte. Pour nous, yahatru sontsi pia. Et pour vous, na nyinyi nyontsi pia. Ra Mkomori, ra, nyontsi pia, sontsi pia. Ra Mndzuwani, ra Mngazidja, ra Mmaore, ra Mmwali, pia. Iyo alerte pour nous et pour vous tous. Iyo nde point ya mwando. Ye point ya pvili, pourquoi ye surwa yinu ilo na aya nane, ye surwa yinu yamba ze ndrongoo pia zarihusu. Ye surwa yinu yari idjo uritosha sontsi pia rilamuhe haina yasiuha. Surwa ya verset 8, huit versets basi. Surwa ilo harimwa ye Qur'an, oharimwa ye juzu ya Amma. Nde juzu ya Amma yatasaalun. Ye surwa iyo ngiyo na verset 8, huit versets. Zabaridi ndipvo ye surwa iyo yamba ze ndrongoo pia, ngayidjo uritosha sontsi pia, haina mndru yaghafiliha, ne yasiuha, ne utsudjuwa ezendao, ne utsudjuwa ezimlindao, ze verset 8 izo, ngazidjo utosha zike ubu na tsawo, zitsotosha. Ezinu aya ndazipvi, ngazamba wodje, ye surwa inu ndayipvi bo fundi. Iyo nde point numéro 2, ze aya nane izo. Point numéro 3. Ngapvo mwanamshe Mkomori wambwa Farida. Woyi Farida, woyi Mkomori, Mkomori, tsi Mwarabu, Mkomori. Ze ndrongoo yafanya yatriya harimwa ye duniya ne Facebook ne ze TikTok. Yatriya harimwa ye duniya, ndrongoo pvoko Mnyezi Mungu hazilaani. Na ndrongoo pvoko Mtrume hazilaani. Ye dini izilaani. No wamhimiliya, wamshangiriya ze ndrongoo izo, walaaniwa pvapvo. Haina Mkomori yahimiliya Farida, reka we Mndzuwani, reka we Mngazidja, reka we Mmaore, reka we Mmwali, au Ndzuwani. Ndeheni mndru yahimiliya ze ndrongoo Farida Mkomori yazifanya yatriya Facebook harimwa ye duniya ya publier, haina mndru yahima uzitriniyo shime, halaaniwa ni Mnyezi Mungu. Hauka Mtrume nde yazamba uka Mnyezi Mungu halaani. Yezi ndazipvi tsena bo fundi ye za Farida Mkomori zo yafanya yalaaniwa. Mnyezi Mungu yamredjeze roho, yatubiye, yastaghfiru, ra haina mndru yamhimiliya, e Farida harendedje. Iyo nde point numéro 3 bo watukufu. Ye point numéro 4. Ye point numéro 4, ridjoka utimizi. Hari ngapvo mndru wambwa Koffi Lombo, utsahwa yapangwa yase Komori tsi hale yapvo. Ngapvo mndru wambwa Koffi Lombo, ngaridjo uona ye point numéro 4 iyo, ewe ndopvi Koffi Lombo, utsahwa yase Komori, baada ya wala wasawasiha, no ufisidifu no ushamfu utsungo hendjeza neze twabiya mbi zerenga nvu, arapvasa ye utsahwa yasihe Komori tsi hale yapvo, ye hambwa Koffi Lombo. Ye Koffi Lombo wo inda mwedje bo fundi, ngaridjo udjuwa ye dossier ya Koffi Lombo usiku wa leo. Ngaridjo udjuwa ufisidifu utsahwawo upvehwa Komori ni Koffi Lombo no wampara woyo. Iyo nde point numéro 4. Ye point numéro 5. Nde point numéro 5. Ngaridjo uona vidéo ya 3 minutes. Très touchant. Ngaridjo uona vidéo ya 3 minutes. Ngamdjo triye vidéo, haina mndru ya résiste, yasubiriye, yangaliye vidéo iyo hata ihise 3 minutes. Bof, 3 minutes. Haina udjo angaliye vidéo iyo. Ye udjo angaliya ye vidéo iyo. Tranquille, makini. Wallahi, ngami sûr ukana, ye roho yahe ngedjo utoucher. Bof, ye roho ya mndru ngedjo utoucher. Ngedjo trembler. Opvahanu uliyo yapvo bo mdzadze, ngodjo trembler, ye roho yaho, ka ngawe namba imani. Ika mwanamshe jeune, au mbaba, au mwanamme, haina udjo ona vidéo ndjo kahitiya pvanu ya 3 minutes. Ngodjo trembler, ye roho yaho, ça fait très touchant et c'est très touchant dans le cœur. Izo nde ze ndrongoo ntsanu nilo nazo usiku wa leo. Yapvo risarelewa ze point izo. Yapvo apvasa zabaki ndo uka rindjiye ho ndziyani randise darasa, emana rirenge wakati mwindji. Ritsidjo dépenser zila minutes, ritsidjo dépenser zila minutes, ritsidjo dépenser ula wakati, ena rindjiye direct randise ila Fatiha, ye Fatiha ya leo, ngaritowao ye Fatiha he hadithi al-Qudusi al-Jalil, Mnyezi Mungu yaka urirongoza, he she irumbi shahahe, ne ze rehma zahahe, ili rimombe Mnyezi Mungu arinike ze rehma zahahe, yarinike maesha mema na unono na baraka. Ye Fatiha itsirenge dakika zindji, wala itsiletse, ili ridjo wahi ripvunguze ze minutes. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, ya Allah, ye Fatiha au ye dua riwombao o wakati unu, ili ridjo handisa ye darasa. Ngariwombao ye dua inu he hadithi al-Qudusi al-Jalil. Mnyezi Mungu warambiya ukana abdi, ewe mdrumwa wahangu. Mnyezi Mungu nde warambiya si warumwa wahahu harimwa ye hadithi al-Qudsi. Iyo nde hadithi al-Qudsi ritowa ye Fatiha yaheze baraka zahe hadithi al-Qudsi iyo. Mnyezi Mungu hurambiya si warumwa wahaho, o wandru walo pvanu haina mdru ngutiyo ye niya yahahe, yaombeleze haja zahe, ze dakika zinu ikao ngaritowa ye Fatiha ngerandise darasa. Mnyezi Mungu djaliye hadithi al-Qudsi inu ze rehma zahaho ne ze fadhila na utukufu wa urinikeo, rasi ro wana, reze djamaa, ro wandruwashe, reze fami, ro wadzadze hatru, ro wababa hatru, ra haina mdru randzo hasibabu ndawe sontsi piya urinike za kheri, raro watso pvanu watamani we dua inu, djapvo Mtrume alayhi salatu wassalam yarambiya ukana haina mdru Islamu yaombeleya mwananya Islamu tsi yapvo Mnyezi Mungu ukubaliye dua, pvatsu si uvumbuwa o watso pvanu uriwatiya harimwa ye dua, Mnyezi Mungu uwanike pvao ze haja zahao. Ba ngasina wa kheri nasi watso pvanu wadjwandza wake pvanu, ngasina wandru wa roho ndjema nasi wadjwandza wake pvanu, no kwatsi pvanu, uwanike pvao ze haja zahao, watole ze tabu, urinike ze haja, wangaliye haina mdru pvanu ulo na ze haja zahe, umnike, wende udjuwe wandzo hazi, wandzo maesha, wandzo unono, wandzo mapapi, haina mdru pvanu ngodjuwe ze haja zahahe, tso rangaliye urinike ze haja zahatru, urishiliye ba ngodjuwe zilo rohoni nizo rambao nizo randzihao piya ngozidjuwo, urinike ze haja zahatru, uritowe harimwa tabu na shida na tabu na blocage, urihifadhwi na matso mayi na husda na masahiri na mazetwani na madjini na lagini, urihifadhwi na haina mbi, urinike za kheri na baraka na umri mwindji, longue vie, ya unono na baraka na urenda ndjema hunu duniani, uridjaliye kariwaswili kiyama, riwaswili mbangoni kiyama, uritiye mbepvoni pvatsina hisabu wala adhabu, udjaliye makaburi yahatru yako harimwa ze jardin za mbepvoni, utsidjaliye makaburi yahatru yakaya harimwa ze ngama za mroni, uridjaliye harimwa wadjoka undjiyo harimwa Jannatul Firdaus al-A'la, pvatsina hisabu wala adhabu, uritiye mbepvoni bighairi hisabi wala adhab, udjaliye wafu wahatru makaburini waliyo kengo harimwa Jannatul Firdaus al-A'la, harimwa ze jardin za mbepvoni, uriruzukiye ridjo enda rifanya hedji na umra daiman, daiman, ya dhal jalali wal ikram, urikubaliye ze ndjema, urisamihi madhambi yahatru. Ye Fatiha inu ngarihomba ye hadithi al-Qudsi al-Jalili, warirongoza si wanadamu, wahamba ukana abdi, ewe bo mdrumwa wahangu. Abdi, ewe bo mdrumwa wahangu. Abdi, ewe mdrumwa wahangu, li alayka haqqun wa laka alayya haqqun. Mi Mnyezi Mungu nahuumba we mwanadamu, ngawe na haki yahaho usoni mwangu mi Mnyezi Mungu, na mi Mnyezi Mungu nahuumba bo mwanadamu, ngawe na haki yahaho usoni mwangu, na mimi ngamina haki usoni mwaho bo mwanadamu. Fa amma haqqi, fa amma haqquka alayya, sha ye haki yahaho ne droit yahaho bo mwanadamu itsahe usoni mwangu mi Mnyezi Mungu, nihuruzuki, arzuquk, nihunike riziki, nihunike unono na mariziki, wo unono uwo ne mariziki yawo, iyo droit yahaho mi Mnyezi Mungu nahuumba nihunike, hauka mi nde nahuumba mi Mnyezi Mungu nihunike mariziki na unono, hauka mi nde nahuumba. Wa amma haqqi alayka, sha ye haki yahangu mi Mnyezi Mungu hosoni mwaho bo mwanadamu, ndo ukana an ta'budani wala tushrik bi shay'a, uniabudiye mi Mnyezi Mungu, utsinishirikishe na mba hindru, utsinifanyile shirki na mba hindru, be uniabudiye mi Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa in addayta haqqi, eka mwanadamu hutekeleza ye haki yahangu mi Mnyezi Mungu, huniabudiya, kutsunishiriki na mba hindru, addaytu haqqaka, mi Mnyezi Mungu nahuumba we mwanadamu, ngamdjo hunika ye haki yahaho, nihunike mariziki na unono. Wa in lam tuaddi haqqi, neka mwanadamu kudjatekeleza ye haki yahangu mi Mnyezi Mungu, kutsuniabudiya, kutsufanya ndjema, basi mimi Mnyezi Mungu addaytu haqqaka, ntsina urantsi ye haki yahaho, mi tsorudi ndo hunika. Allah. Ngamdjorudi tsena ndo hunika wo unono ne maesha na mariziki, be sha kutsunitekeleze haki yahangu. Eka huniabudiya, ngamdjo hunika ze haki ne mariziki na dja. Eka kutsuniabudiya, zahe mi ntsina uziya ye haki yahangu mi Mnyezi Mungu, ngamtsodjo ndo hunika mariziki ne hunika unono bo mwanadamu, rangu mi Mnyezi Mungu ndami nahuumba. Allah. He hadithi al-Qudsi iyo ze rahma izo ne she irumbi shahaho ya uka, eka rihuabudiya, karitsu hushiriki ngodjo rinika ye mariziki, urinike unono. Eka karitsu huabudiya, ngari hushirikiyo, ngarifanyo nayi. Toujours kuna uziya horinika mariziki. Toujours kuna uziya horinika unono hauka wende wariumba. Hesha irumbi isho nde Fatiha inu ritsahao rihuono. Hesha irumbi ulo nisho isho. Sha irumbi na urivwiriha, na urisikiniya, ye rahma izo, ze rahma izo. Ne sha irumbi isho, uridjuwa kasi wanadamu, wakati sufanya nayi, sina madhambi. Sha kuna urizililiya ze rahma zaho, kuna urizililiya mariziki yaho, reka rifanya nayi, reka zahe we ngotsodjo ndo rinika Allah, heze rahma izo, ne sha irumbi shahaho isho. Ngodjuwo ze haja zahatru rilo nizo, haina mndru pvanu ngena haja zahahe, zaho wana, ze famiyi, zimana, wo wandru washe, wandru waume, wo wana, ze djamaa, wo wadjwandza wahundre wana, wadjwandza wahundre hazi, wadjwandza wahundre examen, wadjwandza wahundre permis, walo wawade ze maradhi, wadjwandza wawone, ngoridjuliyo ze haja zahatru ne ze tabu rilo nizo, erinike ze haja uritole ze tabu, uritole ne ze mbwade ne ze mashaka, urinike za baraka. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. حاجتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم لا تدع لنا في هذه الليلة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا. اللهم سهل لنا الأمور، ألف بين قلوبنا وفرج همومنا ونفس كروبنا. اللهم ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، وأكرمنا ولا تهنا، واغفر لنا ولا تعذبنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، إنك بالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، آبائنا، أمهاتنا، أزواجنا، أولادنا، بناتنا، واغفر لنا ولجميع موتانا وموتى المسلمين، وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب، وارزقنا الحج والعمرة دائما. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ngaridjo ndjia pvasa oharimwa ye darasa yahatru ikao ngasina ndrongoo ntsanu. Yapvo ntsina urudi nzirépété hakuu, sha ngamtrendezo, iyo ridjo trendera ndise nde surwa ilo na ze verset nane, ikao ze aya zinu ngaziri zibaliya ze ndrongoo pia, ridjuwe surwa inu ne ze habari zilo harimwa ye surwa inu, haina mndru yapveze yahifadhwi ye surwa inu. Sontsi pia ngaridjuwao, ramhura mtiti, mdjo nisamihi, nidjo uzima ze telefoni, uka wandru ngwaparao hunu WhatsApp na Imo hakuu, ipveze nidjo uzima ze telefoni hunu WhatsApp na Imo, au ka bese wandru tsi wandru walo harimwa ye darasa, watsingo para pvanu. Haizo, yapvo apvasa inu ngarombao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarinike za kheri, yarinike za baraka, ngaridjo undjia oharimwa ze ndrongoo ngapvi zinu, ridjo kauzindjia apvasa inu bo watukufu wa djamalifu. Ngasina ndrongoo ntsanu randzao rizindjie o wakati unu, na mnisamihi, nidjo upveza tsena nizime, mnisamihi, nidjo uzima inu, imana wanu wandru watsingo para hunu, na mnisamihi bo watukufu, ndika ngwatsingo para hunu, harimwa ze WhatsApp hunu, nidjo uzime telefoni direct, nitso izima définitif, mnisamihi nizime telefoni définitif, mnisamihi nizime définitif ili tsidjo ritabisha. Ngarindjiao harimwa ze ndrongoo ntsanu zahatru. Ili mndru atsamba ka fundi tsisumpia, au tsirépété, au tsiredjeze. Mwishiye ndro ze ndrongoo ntsanu, rilo na dakika ntsashi pvanu, randzo rizambe harumwa dakika ntsashi. Ngamwandiso ye point ya mwando nde sura ilo na ze aya nane, mdjo unisamihi tsena, nizime na inu tsena telefoni ya saya. Nde sura ikao ngiyo na ze aya nane, ikao ibaliya ze ndrongoo piya, haina mdzima ndasi nge bidiyo yadjuwe ye sura iyo yontsi piya. Yo nde point ya mwando nandisao. Baanda pvo nidje oharimwa ye point ya pvili, eka tsi roho harimwa ye point iyo, mtredo ndo harimwa ye point iyo, nidje oharimwa ye point ya pvili, ye point ya pvili ngamdjo waswili oharimwa ndizo e mwanamshe hatru mkomori Farida yafanya, yapublie oharimwa ye dunia, rimwambiye en public, au ka izo zidja en public, ye fundi kamtsu sitiri, eka mdru afanya secret sitirani, ngaridjo zidaza izo karitsu zidjuwa zidjiri ndahoni. Sha edjo fanya ndrongoo zatsu lazimu hadja en public, yadje yazambe en public, yazifanya en public, izo ngaridjo uzeleza en public, esheleye ye dunia waziwonao, watsudjo fikiri uka kapvatsi wandru wasubuti walaani ze ndrongoo, eshele Mnyezi Mungu yatsidjo riwona ukana sisi, ngariwonao mbi zipvirao katsusubuti razamba, ridjo henda rihundru adhabu ho usoni mwahe Allah subhanahu wa ta'ala, hauka harambiya eka riwono ze mbi riziharaze, pvahe Mtrume alayhi salatu wassalamu, harambiya tsena ukana eka riwono ze mbi riziharaze. Hayizo yapvo ngamdjo urisamihi, bo watukufu, yapvo lazima haina mndru pvanu yadjuwe ze habari izo, eza djiri nda zipvi, ili rimrongoze yadjuwe ukana izo yafanya kazirendwa, na haina mndru yamuhimiliya ze ndrongoo izo, yadjuwe ukana nge harimwa hatwari. Iyo nde point ya pvili. Ye point ya raru, ngaridjo undjiya direct, ntsidjo ambila tsi répéter haku ye point ya raru, ngaridjo hudja eza husu uwo mndru wambwa, yani ndo mndru wambwa, yani Koffi Lombo, uwo Koffi Lombo ikao apvasa nde utsahwa yende iho Komori, haina mndru mfisidifu, haina mndru utiyo ufisidifu na haina mndru ubaliyo ufisidifu na ushamfu, ngwatsingo tsahwa wapvehwa iho Komori, ntsudjuwa za bari hindrini owandru wanu watsingo tsahwa wende iho Komori. Hayizo woyi wambwa Koffi Lombo, apvasa ngulindwa iho Komori. Ngaridjo udja le suala ilo la Koffi Lombo. Ye Koffi Lombo ngutsahwa yende Komori yarende dje, ngaridjo isha ze habari za Koffi Lombo. Iyo nde point numéro 3. Ye point numéro 5, ngaridjo uwona video pvanu. Ikao ye video iyo, haina muislamu udjo iwona, ika ngawe na imani, eroho haho ngedjo urindindra, eroho haho ngedjo trembler. Hakika, eka wone video yaheze 3 minutes iyo, mfikiri uka haina mndru ngudjo rindindra eroho hahe. Yapvo apvasa sa tsindjiya direct, ntsidjo ambilwa ukana, eza djiri hindrini bo fundi, ritsidjo letso wakati fundi ngo répéter, bismillah. Na rindjiye direct, randise zila habari zahatru bo watukufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamwandiso ye point ya mwando nde sura ikao ngiyo na verset 8. Ze verset 8 zinu ngazirirongozao haina mwanadamu yadjilamwe ye akili yahe. Narishiye ze verset 8 zinu, ngenidjo harimwa ye point yahusu ye numéro 5, alerte pour nous tous. Ye point numéro 5 ndje idiwaza ngapvo alerte pour nous et pour vous tous. Haina mwanadamu ngandzo yake prudent, hauka iyo alerte ilo très, très, très important. Haina mwanadamu ra Mngazidja, ra Mndzuwani, ra Mmaore, ra Mmwali, ngandzo yake prudent. Iyo nde point numéro 5, ridjoka udja ritimiza, hauka iyo alerte ilo très important. Ye point numéro 1, nde sura ridjoka hiwona pvasa yabaliya ze aya 8. Naripveze rende haraka ili ridjo udja ze point zinu ridjo uzitimiza. Inu sura yambwao Suratu Takathur. Ze aya zo 8, verset ngizo 8. Surat At-Takathur. At-Takathur, nda ila riko hamba Alhakumu Takathur. Haina udjuwe sura iyo, tsudjwandza TGM ya partager video tsena. Bo fundi ridui partager tsena, he mahaba he sura iyo eka uhidjuwa. Haina uidjuwa na partager video tsena. Suratu Takathur, nda ila riko hamba ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Izo aya 8. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Izo aya 8 versets. Fundi, pveza uzitafsiri ridjo roho harimwa epvwe ya mwando iyo, ridjwa hudja o harimwa ze pvwe zadunga za Koffi Lombo, ridjwa hudja eza he Alerte, ridjwa hudja eza Farida, ridjwa hudja eza dunga apvo bo fundi. Mnyezi Mungu ngurirongozo sontsi pia o harimwa zi aya nane zinu. Haina mwanadamu narenge zi aya zinu azitrehe hitswani. Mnyezi Mungu amba, ألهاكم. Imghafilishani, nganyi occupé hakuu. Ya Allah. ألهاكم. Imbabaisani bo wanadamu. Isimwendesani mbio nyi wanadamu. التكاثر, hundjiliya mali na dhahabu ili mke matajiri na nyumba ndjema. Yo nde ndrongo yamhafilishani, yambabaisani mtsungu enda mbio hiyo. Na mwisho Mnyezi Mungu ngurambiya, ألهاكم. Ngamiswiri ko wandru walo pvanu wendji usome surwa sha leo ndapvo wadjoka udjuwe tafsiri namna hayo ndo. She surwa nyi hisoma, wendji wadjo taka matoka bo, mi udjuwe surwa yi. Wendji wahifadhwi ye surwa yi. Wendji wahifadhwi ye surwa yo ngwaidjuwa par cœur, ngamdjo hundjibu apvo mweze commentaire. C'est vrai ngamwidjuwa, sha leo ngandzo udjuwe maana hayo ndo. Yo nde pvwe ya mwando. ألهاكم. Yimghafilishani. Yimbabaisani. Yimpotezani. Yimwangamizani. التكاثر, hwenda mbio ya utsundjila mali na dhahabu, ili mke na mali na majumba na madhahabu, na wana wendji. Izo nde zambabaisani. Eh? Izo nde zamghafilishani. Haina mndru ngutsoenda mbio, mashuhule yahahe,